بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وافتح علينا فتوح العارفين ووفقنا توفيق الصالحين واشرح صدورنا ويسر أمورنا ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقول حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. Нилъеца нилъер гьаб дарс тун букӀаралдасан ккола ал-Имаму Гъазалиясул «Айюгьал валад» абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, жинца жиндихъги цӀалун чанго соналъ рукъуве нахъвуссун улаго, гьев мутагӀилумас жиндасан тӀалаб гьаридал насихӀатал гӀурмуялъ жал жинца нухлъун кквезе, гьес гьесие кьурал насихӀатазул нилъеца бицулел дарсазулъ «لا تكن من الأعمال مفلسا» абураб бакӀалде щун. Ал-Имаму Гъазалияс жиндирго мутагӀилумасе васият гьабулеб бу, насихӀат кьулеб бу: «لا تكن», мун вукӀугейила, «من الأعمال», гӀамаласан, «مفلسا», ай чӀувуго хутӀаравлъун. Мун вукӀугейила дуца цохӀо загьириял гӀелмабиги лъазарун, гьелда дуца гӀей гьабун мун чӀулевлъун гӀамал гьаби гьечӀого. ХӀакъикъаталда гӀелму чияс цӀалула гӀамал гьабизе, ва гӀамал гьаби гьечӀунани чиясе гӀелмуялъ гьабулеб пайдаги букӀуларо, къиямасеб къуялъ гьесие хӀужжалъун жив сверун гуруго. Ва гьединанго ал-Имаму Гъазалияс хадубги хъвадулеб бу: «ومن الأحوال», гьединанго хӀалаздасанги халиян гӀицӀавлъун. Ай, мун вукӀунгутӀи вугила батӀинияб гӀелмуялдасан мун гӀицӀавлъунги. Нилъеда лъазе ккола, Аллагьас инсан вижун вукӀи загьиралдалъунги, жаниса батӀиналдалъунги, ва гӀемерисеб загьир хьвади битӀун батӀиналда бараб букӀиги рес гьечӀеблъи чиясе лъикӀал хӀалалги жиндие рукӀичӀого. Ва гьеб кӀиябго данделъун гурунани чи камиллъунгутӀиги, ва гьелъ нилъеда бихьизабулеб буго гӀамал гьаби букӀизе кке загьирги батӀинги рекъараб куцалъ чи хӀакъикъаталде щвезе жиндие букьаравлъун вугунани. «وتيقن», дуеги якъинлъе, «أن العلم المجرد», гӀицӀаб гӀелмуйила, гӀамал гьабиялдасанги гӀицӀаб, жиндие щибго хӀалги гьечӀеб гӀелму, «العلم المجرد لا يأخذ اليد», ай, гьелъ мун хвасар гьавуларила ва мун дур мурадалдеги гьелъ щвезавуларин абун. Нилъеда лъазе ккола, хӀакъикъаталда чияс цӀалараб гӀелмуялъул мисал жакъасеб къуялъ бичӀчӀуледухъан нилъеца бачанани, гьеб ккола календаралъул мисал. Нилъеца календаралдасан жиб-жиб къу арамаха тӀамач бихъула, ахиралда, лъагӀалил ахиралде доб календар лъугьула цо хасал рикӀкӀарал тӀанчал гурони хутӀичӀеблъун. Инсанас цӀалараб гӀелму гьеб ккола календар. Гьанжецинги гъоб гӀелмуялдасан фуланаб хӀукмуялда гӀамал гьабичӀо бихъунехана, фуланаб цинги фикъияб хӀукмуялда гӀамал гьабичӀо бихъунехана, ахиралда гъосул гъоб гӀелмуялъул щиб ккезе бугеб? Ахиралда гъосул гӀелму батизе буго щибго жиндие пайда гьечӀеблъун. Нужеца халабе, гьесдаса факъирав чи вукӀизе рес бугищ? Гьелъ нилъеда лъазе ккола, нилъеца кӀиялда гуркьуб рекъелъи гьабизе, гӀамалалдаги ва гьединанго хӀалалдаги. Цониги жо Аллагьас бижун гьечӀо дуниялалъул рукъуб, фара-пара ккуккун гуруго, жиги-жуги химиялъул элементазулцин гьеб батула, плюс-минус абун, тукалъул батула, ноль, фаза абун, кинабго жо Аллагьас гьедин гӀуцӀун буго. Гьелъ нилъеца гьеб кӀиялдаго гьуркьуб батӀалъи гьаби гьеб ккола, хӀакъикъаталда инсанас Аллагьас ракьалда лъураб низамалда гьуркьуб хиси гьабизе жив лъугьи, гьелъ инсан фитнаялде гуруго лъикӀлъиялде гьелъ вачуларо. Гьелъ абуна ал-Имаму Маликица гьадинал рагӀаби: «Ман тафаккъагьа», щив чи вугониги фикъгьи лъазабун, динияб бичӀчӀи лъазабун, «ва лам ятасавваф», жинца тасаввуф, инсанас напс квегъулеб куц лъазабичӀого, «факъад тафассакъа», гьев фасикъавлъун вукӀулила, гӀалимавлъун вукӀулила, амма гӀамал гьечӀевлъун вукӀулила. Чан ватулев чи рекӀехъе цо фикъгьияб тӀехь лъалев, амма гӀамал гьаби гьечӀев? Чан ватулев чи рекӀехъе Къуръан лъалев, гӀамал гьаби гьечӀев? Чан ватулев чи рекӀехъе хӀадис лъалев, амма гӀамал гьаби гьечӀев? Щиб гъосие гъос кьезе бугеб, расги кьезе гьечӀеблъидал? Киналдасанго мурад, фикъгьияб тӀехь букӀа, тафсир букӀа, хӀадис букӀа, киналдасанго мурад щиб кколеб? Мурад ккола иттибагӀ, нахърилълъи. Нахърилълъи гьечӀони, мужаррадаб гӀицӀаб гьелъ щиб кьезе бугеб, гьечӀеблъидал щибго кьезе? Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ абуна ал-Имаму Маликица, щив чи вугониги фикъгьи лъазабун, амма жинца батӀинияб рацӀцӀалъи жинца лъазабичӀого, гьев фасикъавлъун лъугьулила. Амма щив чи вугониги жинца тасаввуф лъазабун, фикъгьи лъазабичӀого, гьев чи къусаравлъунги лъугьулила, ще, загьирияб шаригӀаталда жинца гъоб къаркъала битӀун бачичӀого жив лъугьула хасго, батӀин къачӀалев абун мекъияб нухалдасанги ун гьага-гьагал туха-тухал жал гьаризе, тухтерасул малъиялда гъуркь гьечӀого живго лъугьун голодовкаби гьаризе лъугьулев чи цо къуялъ щетӀабаз ккун ватулев киниги. Гьеб нилъеда гьанисан лъазе кколеб жо. Хадуб ал-Имаму Маликица хъвадулеб бу: «Ва ман жамагӀа байнагьума», гьеб кӀиялдаго гьуркьуб данде гьабун щив чи вугонанила, кӀиялдаго, «факъад тахӀакъкъакъа», гьев чи вугила жинца жо хӀакъ гьабурав чи. ХӀакъикъаталда нилъеда гьеб лъазе ккола. Нилъеда лъала хилаф бугеблъи, жакъасеб къуялъ машгьур гьанисан салафиязда, гьабцуяб рахъалдасан суфиязда гьуркьуб гьадинасе дагӀба-къец ва 90% я суфиязул суфияллъун ратуларо, я салафиязул салафияллъун ратуларо, кинабго фитна ккола, хӀалел артисталги гӀуцӀун, цо битва гьабизе лъугьи. Гурунани, нилъеда лъазе букӀана, салафияз гӀунтӀи гьабулев Ибну Таймият щиб хубалалъ вукъарав абун. Ибну Таймият вукъарал хубалазда цӀар буго Ал-Макъбарату Суфия абун. Ал-Макъбарату Суфия, гьеб хъвадулеб бу Ибну Касирица тарихалда жаниб. Ал-Макъбарату Суфия. Живго Ибну Таймиятица жиндир тӀехьалда, фатавабазда хъвалеб ккола, балагьанани, хӀакъикъаталда гӀалимзаби ругила жодоца кӀиялдего данде гьабурал, загьиралдаги батӀиналдаги кӀуди-кӀудияб макъамалде щваралин абунги. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Гьелъ нилъ рукӀине бегьуларо, нилъеца цуяб рахъ бусун цуял тулеб, цуяб рахъ тулеб абун, нилъее Аллагьас кьун бу кӀиябго бер, кӀиябго бералдасан балагьизе. Нилъее Аллагьас кьун бу загьирги батӀинги, Къуръаналда кӀиялъулгоги рехсун буго, нилъеца кӀиябго къачӀазе. КъачӀай лъугӀана, дагӀбаялъ щиб кьезе бу, дагӀбаялъ гьеб къачӀазе бугеби? Кида уцин гьечӀо. Цинги цо кӀиго чӀужугӀадамалъул хур буго яги чиясул аскӀоб цун. Гъозие дагӀбадилел рукӀиялдаса лъикӀ гьечӀищ, жал-жал жодор хури бижулеб бугеб чӀахӀ бахъизе лъугьи, гьеб лъикӀ гьечӀищ гъозие? Доб чӀахӀги ахир замания цӀикӀкӀун гъобги бижулеб бугеб къасе ругьизегӀан. Гьелдаса лъикӀаб жо гъозие тӀукӀалъ букӀизе рес бугищ? ГьечӀеблъидал, гьеб жакъасеб къуялъ нилъеда бичӀчӀизеги, гьединанго нилъеда лъазеги кколеб жо. Фитна гьаб векалъулъ гьеб ккола. Цинги суфиязде гӀунтӀизарулел гӀемерисел жал рукӀи макънал ахӀулел, нашидал пулел, ахӀулел пулел, гьаб цуяб рахъалде гӀунтӀизабулел фитна, фасалъи, дагӀба, къец, гьагъав жалазде бусун, къуйдаса къуйде умматалда гьуркьу бижулеб чӀахӀги бугеб, ва диналъул тушбабаз жал чахъаби гӀадин гьарулелги ругел, ва жодор гьайбатги гьечӀеб щибгуцин ва къуватги гьечӀеб ва къадруги гьечӀеб, гьаз доз кьураб жуялдалъун жал рукӀун гуругу цоцадехун эщтӀелел. ТӀукӀалъ гьаниб бичӀчӀулареб жо бугеби? Асгицин гьечӀо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Ал-Имаму Малик жив кколароан цинги гӀелму лъаларев чи, гьев ккола имаму дарил гьижра жинда абулев вукӀарав чи. Имам Маликица нилъедасан тӀалаб гьабулел руго, нилъ рукӀине загьирги батӀинги нилъеца бацӀцӀад гьабулеллъун. Ал-Имаму ШафигӀи вусани, ШафигӀияс диваналда абулеб буго: «Факъигьан ва суфиян», мун вукӀайла факъигьлъунги суфиявлъунги. «Факун лайса вахӀидан», цуявлъун вукӀугейила, «ва инни ва хӀакъуллагьи ияка ансахӀу», жинца дуе цинги Аллагьасул хӀакъалдалъун насихӀат кьулеб бугила, мун вукӀайла факъигьавлъунги суфиявлъунги, «фазалика къасин», дов факъигь-суфиявлъун гьечӀев ракӀ къусарав вугила, «лам язукъ къалбагьу тукъа», жинда Аллагьасукьа хӀинкъи щиб жуйиле лъалареб, аварагасде салат битӀи щиб жуйиле лъалареб, зикру щиб жуйиле лъалареб, радакье вахъун гӀуди щиб жуйиле лъалареб, мужаррадаб цо гӀицӀа магнитофон гӀадинасев чи, щибго жиндир магӀнавияб чӀаголъи гьечӀев къасин, гьев вугила къасават вугев, «лам язукъ къалбагьу тукъа, ва гьаза жагьулун», гьав суфияв абулевги гӀелмуялъул бичӀчӀи гьечӀев жагьилчи вугила, «кайфа зул жагьли яслухӀу», кинила жагьилчи лъикӀлъулев, цин лъай букӀине ккеларищ? Жакъа умматалде гьоркьобе ккараб унти гьеб буго. Гьелъ нилъеда лъазе ккола кинабниги рахъ, нилъедасан гьеб тӀалаб гьабулебги буго. Жиги-жуги диналъ нилъедасан тӀалаб гьабула дунявияб рахъ лъайги. ЦерегӀанго санабаз нилъ лъаралъиялда ругел заманиялъ лекция кьезе цуяв вачӀун вукӀана, цӀаларав гурев, жинца цо абдов цӀалун, диналде вуссун, вагӀза гьабизе абун вачӀарав, амма жиндир дипломал дуниялалъул ишазулъ букӀиналъ, светский, светский абун жив гаргадизе лъугьарав. Нижеца гъосие суал кьуна, гъосухъ гӀенеккун хадуб. Цо суал бугин нужее бейилищин, бейилин абуна гъос, мунагьал чураги жиндир хун анев. Неца гъосда абуна, ал-Имаму Гъазали кинавин вукӀара, светскийщин, светскийщин, кинавин вукӀара? Щибха гъос жаваб кьелеб? Ал-Имаму Гъазали гӀадин светский чи жакъа щив вугев? Жакъа нилъер президент абула философин абун гьелъул диплом щварав чи, жакъа Имаму Гъазалиясул философиялда дандеккун жакъа нилъер президентасул философия щиб букӀинеб? Гьелъ ал-Имаму Гъазали гӀадинан букьараб цогидал гӀулумал лъалев чи щив вугев? Ал-Имаму Гъазали гӀарабав вукӀичӀо, гӀажамияв вукӀигун цадахъ ферсав балай гъос гӀараб мацӀ лъазабун бугеб куц. Нилъер цуяв вачӀани one, two, three, four абун, машалла, английский лъалев, англичан абун, досие гьабичӀеб хъулухъ хутӀуларо. Ал-Имаму Гъазалияс гӀараб мацӀ лъазабун бугеб куцалъухъ балай нужеда, жакъа гӀарабал жалго гӀажизлъулеб куцалъ. Гьелъ щивха ккарав ал-Имаму Гъазали, светскийщ, не светскийщ? Гьелъ исламияб диналъ нилъедасан тӀалаб гьабула загьирги, исламияб диналъ нилъедасан тӀалаб гьабула батӀинги, исламияб диналъ нилъедасан тӀалаб гьабула дуниял лъайги, щай Къуръаналда жаниб аят букӀиналъ Аллагьас инсан ракьалда халифалъун гьавун вукӀиналдалъун, кинабго исламияб диналъ тӀалаб гьабулеб букӀиналъ, нилъеда бихьула нилъер умумуз русаби гӀуцӀарал куц инженералги долатула, ахал гӀуцӀарал куц агрономалги далатула, цуги-цугидал лъимал рахъараб куцги кинабниги водоканалазул иш лъалелги дол ратула, нилъер 3000 КамАЗ мусоралъул бахъулеб заманиялъ кинабго лъалел дол ратула, дозул заманиялъ хъварал тӀухьдулги ратула нилъеда жакъа ругел наслабазда цӀализе кӀоларел, цинги дол щалха ккарал, не светскийищ ккарал? ХӀакъикъаталда исламияб диналда жани светский, не светский абун жо гьечӀо, светский, не светский абун жо бижизабурал чи жалго светский абулев чи ккола, 17 абилеб соналъ сагъавщинав гӀалимчиги хачӀван тӀагӀизавун, Сибиралде гъолги ритӀун щибго лъаларел бумбукалги гьарун, 70 соналъ общество гӀуцӀараб маха нуж маймалаказдаса ругин абун, лъугьарал горилла, шимпанзеялдасанин абун, цинги хадур гъозул светский, не светский гурелги букьаралги лъугьине бейла-бейлари. Гъолъул гӀайиб лъил гӀайибха бугеб? Жалго гъол светский абулел чагӀазда буго гӀайиб, 73 соналъ нилъер машина нахъе-нахъе гиризабураб. ТӀукӀа лъидаха букӀине гӀайиб? Гьанже рачӀун цинги нилъеда ккезабулеб буго, как будто цо диниял чи цо жоялъул рахъалъ мукъсанал ругел киниги, азулъила светскийлъи гьечӀин абун. Гьеб ккола кинабниги цинги хӀалеб игра нилъ жиндие цӀудурго рукӀине кколеб. Динияб бичӀчӀи лъаялда тӀад гурого инсанасда жинди светский абурабги базе кӀоларо. Щайин абунани, кӀудияв тухтер вуго, врач вуго, гӀемер жо лъалев, щиб гъосие гъолъ кьезе бугеб тӀукӀа чӀечӀо хъалиян бухӀулев вугони кьезе бугищ? Минздравалъ пачкаялда щиб хъваниги щиб гъосие кьезе бугеб, гъоб обществоялъе кьезе бугеб динияб тарбиялда жанисан гъосул гъоб рихиги Аллагьасукьа хӀинкъиги лъун гьечӀунани кьезе бугищ? ГьечӀо. Гьел светский эхетизе кканани, рес гьечӀо жакъасеб къуя светскияз не светский абулеб бичӀчӀиги лъайги букӀичӀого, гьелда тӀад гурунани гьаз абулеб светскийги эхетуларо, гьебги нилъеда лъазе ккола ще, щегурелъидал гӀадамал гьаризе ккеларицин, жодоца берцинго битӀун жо хӀалтӀизабулел. Гьеб букӀула нилъеца битӀараб тарбия инсанасе кьураб махалъ, Аллагьасукьа хӀинкъиялъул рагӀадалда гъуркь. Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги лъазе кколеб нилъ ругеб бакӀалдасан. Ал-Имаму ШагӀранияс Ал-Анварул Къудсияталда хъвалелдасан ккола, къала аш-Шейх Абу Мадьян радияллагьу гӀангьуяс абуланила, якъулу, абулев вукӀана, балагъана гӀанил имами Маликидасан жодохъе щванила радияллагьу гӀангьу, аннагьу кана якъулу, имам Малик жив вукӀана жинца абулевлъун: «Ман иктафа битагӀаббуди», щив чи вугониги цохӀо гӀибадаталдалъун гӀей гьабун чӀун, жакъа нилъер общий халкъ гӀадинах. РачӀана какалана, цуясул чехь къватӀиб баккун, цуясул мукъ къватӀиб баккун, цуясул фулана, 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 цуясул цин каки чурулаго краска буго, лъин щвечӀо, гӀемераб жо жакъа нилъер халкъалъухъ балагьидал, давгӀаги лъалев чиясда бихьулеб. Яги цуяв вачӀана хадув имамасда как бухьизейилан чӀана, цинги лъачӀо бухьизе, цо рекӀеде ккарал жалги гьарун, саламги кьун къватӀиве ана, жакъа гӀемерисеб гьеб буго. Ман иктафа битагӀаббуди, щив чи вугониги гӀибадаталдалъун гӀей гьабун, дунал фикъ, жинца кин гъоб гьабулеб абун лъазабичӀого. Хараджа вабтадагӀа, жив вахъулила жиндие лъураб рамкаялдасан бидгӀаби гьаризеги лъугьула. Щай нилъер гӀемерисеб бидгӀаби гьарулел чи щал вукӀулел? Жагьилзабиха, яги цӀалулаго нухда хутӀарав цуяв, цо щиб жо гьабунги цо жо гьабулев гъов вукӀине ккеларищ? Гьелъ лъай букӀиз ккеларищ? Гьеб имам Маликил рагӀи кӀудияв вали шайих Абу Мадьяница цинги жиб рехсулеб бугеб, гьес абулаанин ал-Имаму ШагӀранияс Ал-Анварул Къудсиялъул 464-абилеб страницаялда хъвалебги бугеб. ومن اكتفى بالكلام في العلم. Цинги щив чи вугонигийила, жинца гӀей гьабун цохӀо каламалдалъун, гаргадиялдалъун гӀелмуялъулъ, دون الاتصاف بحقيقته, гъоб гӀелмуялъул хӀакъикъаталдалъун сипат гьабичӀого. ЦӀалулеб буго тӀехь, щулев вуго гъо Абу ШужагӀалдасан байбихьун Ибну ХӀажаразде, жиб-жиб тӀехьалда цӀалулеб буго гъос: «Салатул духӀа, салатул духӀа, салатул духӀа». Жеги гъос салатул духӀа балеб гьечӀо. Гъосул мисалги буго цо лъикӀ чехьги цӀезабун къасе кьижарав чиясул мисал, ахӀделеб будильникги букӀулев, кьижун гъовги вукӀулев бакъ баккизегӀан. Чанго тӀехьалда гъос салатул духӀа абун цӀаланиги щиб гӀамал гьабулеб гьечӀунани. ЧӀехӀе-чӀехӀиял вализабаз абулеб букӀа раялдасан ккола щибила гӀелмуялъ кьезе бугеб. Абу ШужагӀ цӀалидал зухӀаги балеб гьечӀунани, махӀалаби цӀалидал авабиналги ралеб гьечӀунани, мужаррадаб гӀицӀаб цӀалиялъ щиб гъосе кьезе бугеб бугебила? ГьечӀеблъидалха, гьеб жакъа нилъеда лъазе кколеб жо гьелъ, имам Маликица абулеб букӀараб ккола: «ومن اكتفى بالكلام في العلم», щив чи вугониги гӀелмуялъулъ гӀей гьабун, «دون الاتصاف بحقيقته», гъолъул хӀакъикъаталдалъун сипат гьабичӀого, تزندق, жив зиндикълъула къусаравлъун, وانقطع, къутӀунги ккола. ЦӀалулеб буго салатул жамагӀа, жамагӀаталде вачӀулев гьечӀо. ЦӀалулеб буго итни хамиза кӀалккве кӀал ккулев гьечӀо. ЦӀалулеб буго цинги как базе кколеб куцуниги гъов гӀелмуялда рекъухъе гъов гьабулеб гьечӀо. ЦӀалулеб буго бер цӀунизе кколеб куц гъов цӀунулеб гьечӀо. ЦӀалулеб буго гӀин цӀунизе кколеб куц гъов цӀунулеб гьечӀо. МацӀ цӀунизе кколеб куц гъов цӀунулеб гьечӀо. ХӀалал-хӀарамалъул бицени бициларин. Гьеб мехалъ щиб хутӀараб гӀелмуялъул? Щиб хутӀараб гӀелмуялъул? Салатул жаназа. Гурищха? Гьеб мехалъ хутӀараб жо ккола салатул жаназа, ас жиндаго тӀаде базе кколебха, ас цогидазда тӀаде балеб бугеб. Гьелъ игӀанаталда жаниб хъвадулеб буго, цояс цо хварав лъикӀав вали шайихлъун вукӀарав чиясе талкъин гьабулев вукӀанила, аскӀов вукӀарав цояв пинщанила, цинги салихӀуназдасан чи ще пинщарав абидал гъос абунила, киниха пинщиларев хварав вугин, чӀагоясда малъулевин абун. Цинги, «ومن اكتفى بالفقه», щив чи вугониги фикъгьиялдалъун гӀей гьабун, «دون العمل به», гъолдалъун гӀамал гьабичӀого, «اغتر وانخدع», жив лъугьулила гуккаравлъун. Гуккаравлъун лъугьулила жив. Цинги гуккиялъулги анвагӀал руго: щайтӀан бачӀун гъолъ гуккула, гӀадамал рачӀун гӀадамаз гуккула, вай, мун кутакаласан лъикӀав, баракат, шафагӀат, мадад абун цо-цо жагьил чи тӀамун мукьуларев гьавизе, цо-цо жагьил чи тӀамун квердав бачал гьаризе, астайкун факъирасда сиратги бахун доб рахъалде щваравин. Алжаналъул рухел бицарал асхӀабзабазул хӀинкъиги, ас цӀалун гьечӀо, цӀаланиги рагӀун гьечӀо, гьеб мехалъ куккичӀого вукӀизе рес бугебила? Гьелъ нилъеда бихьана хӀакъикъаталда кин чи гуккулев абун. Кин чи гуккулев, цере рукӀаразул гӀибадат букӀана камилаб, доб букӀигун цадахъ доз доб бахчула. Жакъа ругезул гӀибадат буго, дир батӀалъи гьечӀо, цогидаб общий гӀаммаб халкъалъул батӀалъи гьечӀо, хӀалакъаб, хӀалакъаб гӀанилъги лъугьун вуго витринаялдеги бахизабун бихьизабиз. Гьеб жакъа нилъедаги гъоздаги гьоркьоб бугеб батӀалъи. «ومن عمل بما علم», щив чи вугониги жинда лъаралда жинца гӀамал гьабун, «تخلص وارتفع», гьев чи жив лъугьула ракӀбацӀцӀадавлъун, «وارتفع», жив Аллагьасда аскӀов, Аллагьасдехун жиндир даража тӀадегӀанавлъунги, жиндир макъам тӀадегӀанавлъунги гьев лъугьулила, жинца цӀалараб жоялда гӀамал гьабурав чи. ЦӀалараб жоялда гӀамал гьабураб махалъ Аллагьас чиясе кьулел гӀелмабиги рукӀула, рагьулел гӀелмабиги рукӀула къуйдаса къуйде. ومن لم يأخذ الأدب من المتأدبين, щив чи вугониги жинца адаб бусичӀев адаб малъулел гӀадамаздасан, أفسد من اتبع، والله أعلم, жинда нахъвилълъарав чияс хвезавулил. Мисалалъе бусани, нижеца цо чиясда жо малъизе кканани, химия батӀалъи гьечӀо, физика батӀалъи гьечӀо, математика батӀалъи гьечӀо, фикъгьи батӀалъи гьечӀо, тафсир батӀалъи гьечӀо, хӀадис батӀалъи гьечӀо, букьараб чин дунго вукӀиз ккеларищ доб бусаравлъун? Велъе ккана цо къиса. Цояс интернеталда хъвалеб бу нижехъе, авги вуго молодняк, нижер интерес букӀула гъол молодоял цо-цо никъашалъе лъугьиндал. Цинги гьанжего-гьанжи магжида кӀиго рас баккарав чи, мех-меха матӀуялъе вагӀаги балайзе ккеларищ дов дандиясда чангӀаги баккун бугищали. Ас нижехъе хъвадулеб бу, мунила талхис цӀалулев вукӀараб заманаялъ жал бухараби цӀалулел рукӀанин абун. Неца асухъе хъвана, гьел бухараби нужее цӀалулев вукӀарав чияс жинцаго лъихъагӀаги гьел цӀаларал абун. Цин дица цоясе цо жо цӀализе кканани, дунго вукӀиз ккеларищ гъол чӀехӀиял тӀухьдул цӀаларавлъун? Ас абулеб бу цинги Мадинаялда вукӀарав аварагасул наслуялъул Ал-ГӀалавил Малики абун гӀалимчиясул цӀарги абун, досдасан бугеб ижаза бугила жодое. Неца гъосда абуна, гьеб ижаза гъос нижееги кьуни, нижги щванин эсухъе. Нижеда цадахъ цо директор совхозасе кьуни гъос гьебго ижаза, цинги гӀарабалъул хӀарп лъаларев. Гьединал ижазабазул пачкаби ругин нужее букьарагӀан къварагӀуна танани. Пачкабиха. Мисалалъе бусани, цо баракаталъе гьаб дабилан цо чияс цо жо хъваниги, цо чияс мун физик вугилан жакъа дие хъванани, школалда вугев физикаялъул учителас, дида физика лъалищ, дун гьеб малъизе лъугьине бегьилищ? Яги химик вугин абун, Лавазани ГӀумар, нижерго вукӀарав классный руководитель вуго. Гьанже гъос мун химик вугилаги абун дие цо кагъат хъваялъе гӀоло, дуе ижаза кьуни химиялъул. Яри дун химиялъул, цинги кабинеталда жанивеги лъун, батӀа-батӀиял жал журазе лъугьине бегьилищ, чанги гъоб кьвайзеги кьвагьун, чанги зарал лъугьинарищ? Гьанже нуеца халабе, химияги физикаги лъалареб маха, вищха, вац, Къуръанги хӀадисги дан хехго лъалеб? Лъалебиле? Ягъари дов гӀарабасни гъоб хъвазе те, я вац, алгӀаги кинал гъоб бичӀчӀуларе. АлгӀаги кинал гъоб бичӀчӀуларе. Бегьиле гьединан. Гьелъ бищунго лъикӀаб жо бу чиясда жиндир бетӀералда бугебги лъай, рекӀеда бугебги лъай ва гьелда хадуб кисине бугебги лъай. Гурищха? КагӀан кисине бугеб абухъ. Гьелъ гьеб лъабго жо лъарав чи цӀудурав чи вукӀула. БетӀералда бугебги лъалеб гьечӀони гъосда, рекӀелъ бугебги лъалеб гьечӀони гъосда, кисине бугебги лъалеб гьечӀони гъосда, кагӀан бугеб абун, гъов лъугьула батӀа-батӀиял жал гьаризе. Гьелъ чи вукӀине ккола цӀа цӀудурго гьаб заманаялъ бица-бицаралда жив буржизе лъугьинчӀого. Гьелъ абуна ал-Имаму Гъазалияс: «وتيقن», дуеги якъинлъе, «أن العلم المجرد لا يأخذ اليد», гьеб гӀицӀаб гӀелмуялъ дуе пайда гьелъ гьабуларила. Гьелъ хъвадулеб бу ал-Имаму Гъазалияс нилъеца нужее цӀалун араб Бидаятул Гьидаят абулеб тӀехьалъул ахиралда, гьаб жинца бицараб дуе гӀечӀунанила дуца гьанже чӀехӀе-чӀехӀиял тӀухьдул цӀализе иблис кквейила мударрислъунин абун. Бахлъухъа СагӀду-хӀажиясул МухӀаммадица, къуддиса сирругьу, абулеб букӀаралдасан ккола, жиб-жиб муцӀруда жаниб цо-цо нухалъ цӀалун рагӀале щвезе лъикӀаб тӀехь бугин Бидаятул Гьидаят абун нилъер жиб лъугӀун араб. ХӀакъикъаталда гьениб жаниб камураб щиб бугеб жакъа гӀамал гьабизе чияс ранан. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Ал-Имаму Гъазалияс гьанже мисал бачулеб буго гӀицӀаб гӀелмуялъ гӀей гьабунгутӀиялде гӀамал цадахъ гьечӀунани. Жиндир рагӀи баян гьабун: «لا تكن من الأعمال مفلسا», мун вукӀугел гӀамалазул рахъа чӀугу хутӀаравлъунги, «ومن الأحوال», лъикӀал хӀалаздасан «خاليا», гӀицӀавлъунги абураб баян гьабун, мисалу, гьелъие мисал: «لو كان على رجل في برية عشرة أسياف هندية», гӀалахалда вугев цо чиясда тӀад бугила 10 Индиялъул хвалчен, ай дов щулияб букӀиялъ абураб жо. «مع أسلحة أخرى», цоги-цоги ярагъгун цадахъ. «وكان الرجل شجاعا وأهل حرب», гьединго гъов чиги вукъ вакӀарав, гьединго рагъ гьабизе лъалев, рагъул агьлулъун вугев. «فحمل عليه أسد مهيب», гъосда тӀаде кӀанцӀун бачӀана, щиб жо, гъалбацӀ кӀанцӀун бачӀана, чи хӀинкъизавулев. «ما ظنك», дур занну щибила бугеб, дуда щибила кколеб? «هل تدفع الأسلحة شره منه بلا استعمالها؟» Дуца хӀалтӀизабичӀого, мун гьадин чӀезеги чӀун, жибго гъоб яргъица нахъ чӀвадулищила гъоб тӀаде кӀанцӀун бачӀулеб гъалбацӀиркъ? Нахъ чӀвадули? ЧӀвадуларелъидал, гъоб хӀалтӀизабизе ккеларищха? Гьелъ гъоб гӀелмуялъги щетӀан нахъ чӀвалищ? ГӀаксалда гъос щетӀахъе маян гъобги кьун. Цинги цоги-цоги жо нахъ чӀвалищ? ЧӀвалареблъидал. Цинги, «وضربها», дуца гъоб кьабизеги хьвагӀизеги хьвагӀичӀого, 10 хвалчен бугин духъ Гьиндалъул, Индиялъулин абун, цинги рекӀараб, къвакӀараб махул гъол щибила гьабизе бугеб дуца гъоб хӀалтӀизабулеб гьечӀони. Гьединанго гӀелмуги батӀалъи гьечӀо, гӀелму жиб букӀине ккола чияс хӀалтӀизабулелъун, хӀалтӀизабулелъун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, кинабниги нилъеца гьабулебщинаб тасаввуф букӀа, фикъгьи букӀа, кинабго дуниялалъул рукъуб, ахиралда гьеб кинабго жиб буссула, къуйил щуго нухалъ нилъ Аллагьасда цере эхетиялъе къачӀайлъун. Къуйил щуго нухалъха. Нуеца халабе, нилъ цо хӀакимасде ахӀулел ругунани, дов чи парикмахерскиялде ун, берцинаб махӀ гьабун, лъикӀаб ретӀел ретӀун къачӀалев вукӀула дов хӀакимгун дандчӀвазе. Кин чи дандчӀваларев Халикъ БетӀергьангун дандчӀвалеб маха жив къачӀаларев? Гьелъ нилъеца абулеб тасаввуф букӀа, фикъгьи букӀа, кинабго, гьеб нилъ какилъ эхетараб махалъ Аллагьасда цере нилъ рацӀцӀадго рукӀине, загьиралда чурулеб какичури, батӀиналда инсанас тӀасайинабулеб гъафлат, гьединго къасават, гьеце цогидаб кинабго гьеб бакӀалъул загьирлъула, инсанасе къварагӀанани жиндир хӀакъикъат лъазе, кинаб къадаралъ жив суфияв вугев, кинаб къадаралъ жив салафияв вугев, кинаб къадаралъ жив факъигь вугев, кинаб къадаралъ жив мухӀаддис вугев, кинаб къадаралъ жив муфассир вугев абун, гьеб захӀматаб иш гьечӀо. Къуйил щуго нуха дуца къвалакь лъулеб градусник бугунани, балайха гъолъул чан градус бугищали, лъазе кӀолагури, кӀвелариле? Щиб къадар дуца гъолъулъ хӀалтӀизабулеб бугеб, Аллагьасда цеве эхетиялъулъ хӀузур, щиб къадаралъ бугеб хушугӀ, щиб къадаралъ бугеб аварагас абурал хӀадисал, щиб къадаралъ бугеб Къуръаналъул аят, нуж цинги-ха как тӀубитӀулеллъун рукӀайин абичӀо Аллагьас Къуръаналда жани, «أقم الصلاة» абун, нуца как чӀезабе. Кин чӀезабе? Загьирги батӀинги хал гьабун, бацӀцӀадго хӀузуралда, адабалда, арканал, шурутӀал, гьайатал, сунанал киналго камил гьарун. Гурищха? Гьедин гурищ вугев? Акъим. ЧӀезабейинав. Балагье цинги, кин нилъеца гъов чӀезабулеб бугев абун. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Цинги инсанасда жинда жиндирго хӀал лъазе кӀола. ومن المعلوم, лъалелдасан ккола, أنها لا تدفع إلا بالتحريك والضرب. Лъалеб жоялдасан кколила доб яргъица дудаса нахъ доб гъалбацӀ гъоб нахъ чӀваларила. Гъоб нахъ чӀвазе кканиги рес гьечӀила дуца гъоб ярагъ хӀалтӀизабичӀого. Гьединанго гӀелмуги жиб букӀине кколила дуца хӀалтӀизабулеблъун, цохӀо гӀелму бугин абун гьелъ гӀей гьабуларила. فكذا, гьединанго, لو قرأ رجل 100,000 مسألة علمية, гьединанго чияс цӀаланани 100 000 гӀелмияб масъала, жиги-жуги кинаниги хӀадисал, Къуръан рекӀехъе лъазабуна, батӀалъи гьечӀо. وعلمها, жинца гъобги малъана, وتعلمها, жинца гъобги лъазеги гьабуна, ولم يعمل بها, гьелдалъун гӀамалги гъос гьабичӀо, لا تفيده إلا بالعمل, гьелъ гьесие пайда гьабуларила гӀамалалдалъун гурого. ГӀамал гьабизе ккеларищ? Гьелъ бищун кӀудияб кӀвар кьезе кколеб жо ккола тарбиялда тӀаде. Хасго динияб цӀалул заведениялда жаниб. Доб тарбияги загьирлъизе ккола бищун гьитӀинаб тӀехь цӀализе байбихьараб махалъго. Додинан ругьун гьарун, додин ругьун гьарун, додин ругьун гьарун гъо рачичӀунани, гъо мадрасаялда цӀаларав чи лъугьула жиндаго лъачӀого цо заманиялъ, хасго чӀехӀиял тӀухьдул цӀалун хадуб, жагьилзабаз кӀудо гьавизе лъугьун хадуб, кӀалцӀуда хьихьараб бихьин хӀама гӀадинан чӀезавизе кӀоларев, цинги цо къоялъ гъов ула аса-вехе жинда цадахъ цо чанго чиги вахъархъун. Гьелъ тарбия цӀакъаб жо буго, воспитание, тӀухьдузда хъвалелдасан ккола гӀемер-гӀемерал санал цӀаларал гӀалимзабаз жодоца абулеб букӀараб, 20 суналъ жодоца гӀелму цӀаланила, 2 суналъ адаб, жодоца гӀакс абун букӀараб анищила, 20 суналъ адабги цӀалун, 2 суналъ гӀелму жодоца цӀалун букӀараб анищин абун. Гьеб жакъасеб къуялъ нилъеца тӀаде кӀвар кьезе кколеб жуялдасан гьечӀунани нилъ нилъедаго лъачӀого ратула, динияб цӀаравда нилъецаго исламияб дин хвезабулелъун. БатӀалъи гьечӀо букьа рахъ гьеб бугониги, гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Ал-Имаму Гъазалияс цоги бачулеб мисал ккола, ва мисалу, гьелъие цоги мисал. لو كان لرجل حرارة ومرض صفراوي, цо чиясул температура бахъи бугунани, ва гьединанго тӀугьиллъиялъул унти абун, يكون علاجه, гьесул гӀилаж, гьесие дару букӀулила, бисаканжубиналдалъунги ва кашкабалдалъунги. Щиб жо гьеб абунани, сиканжубин абулеб жо бугила къанцӀаги гьуцӀуги жубан гьабулеб жоха, смесь цо жоялъул гьелъул гьабураб, ва кашкаб абулеб жоги шагӀир пурчӀинадул лъим бугила. Гьеб кьураб махалъ гъосулго температура гӀудубе кколин абулеб буго. فلا يحصل البرء إلا باستعمالها, гъоб сахлъи гъосие хӀасуллъуларила жинца гъоб хӀалтӀизабун гуруго. ХӀалтӀизабизе ккеларищ гъос гъоб? Тухтерас хъвана, гъос гьабуна аскӀоб лъуму, амма гьекъун хӀалтӀизабулев гьечӀо, гъов сахлъизе рес бугеви? Гьебги мисал кколеб буго, цинги гӀелмуялда рекъон гӀамал гьабизе ккеялъе ал-Имаму Гъазалияс бачулеб бугеб. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьабулеб букӀараб дугӀа буго, Муслимица рехсулеб бугеб. СахӀихӀул Муслималда Нававияс шархӀги хъвадулеб бугеб тӀад: «اللهم آت نفسي تقواها», БетӀалла, дуца жиндир напсалъе цинги духъа хӀинкъи кьейила. Бищун кӀудияб Аллагьас инсанасе кьулеб жоялдасан ккола гӀелмуги Аллагьасукьа хӀинкъиги, кӀиго жух, гӀелмуги Аллагьасукьа хӀинкъиги. Жибго гӀелмуялъги инсанасе щиб кьелеб Аллагьасукьа хӀинкъи гьечӀунани, гьел церехун къарнабаз хъвалебщинаб кагъат вулатаз жодода гъуркь ругезухъе хъвалеб кагътил авал кинабго гӀадин ккола, اتقوا الله, нуж Аллагьасукьа хӀинкъайин абун. وزكيها, нужеца гьеб напс, وزكيها, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хадуб жинца рехсулеб буго дугӀаялъул, дуца бацӀцӀадги гьабейила, БетӀергьан Аллагь. БацӀцӀалъи загьиралдаги батӀиналдаги ва дугӀаялъулъ бугеб мурад ккола магӀнавияб инсанасул жаниса рацӀцӀалъи. أنت خير من زكاها, дуца гурунани гьеб бацӀцӀад гьабулев цоги чи гьечӀин абулев. Мун бацӀцӀад гьабулезул лъикӀавин абураб тафдилалъе гурин хъвадулев ву ал-Имаму Нававияс ШархӀу Муслималда, магӀна кколила, мун вугила, БетӀергьан Аллагь, гьеб бацӀцӀад гьабулев, мун гурев цогидас гьеб гьабуларин абун. Амма бацӀцӀад гьабиялъе асбабал руго Аллагьас цинги лъурал, гъол асбабаздалъун нилъ рачӀина. Мисалалъе буцани, къеч хьваялъе лъин гьабун буго, цинги вакъараб маха гӀурцӀизе квенги гьабун буго, амма гӀурцӀизавулевги Аллагь вуго, цинги къеч хьвараб маха къеч хьвазабулевги Аллагь вуго. Амма Аллагь вуго къеч хьвазабулев, дица цинги лъине кьеларо, Аллагь вуго цинги гӀурцӀизавулев, дун кваналаро абун чӀезе бегьули? Бегьуларелъидал, рес гьечӀо, кванда аскӀовеги ине ккола, лъеда аскӀовеги ине ккола, унтараб махалъ сагъ гьавизе тухтерасухъеги ине ккеларищха? Гьебги нилъеда кӀочезе рекъоларо. Гьелъ, أنت وليها, мун вугила гьеб напсалъул кверщел хъатикь бугев, ومولاها, мун вугила гьелъул бетӀергьангийила. Хадуб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, хъвалеб ккола: اللهم إني أعوذ بك من علم لا ينفع. БетӀалла, жинца дудасанила цӀуни тӀалаб гьабулеб бугила гӀелмуялдасан пайда гьечӀеб. Кинаб гӀелму гьеб? Жиндалъун гӀамалги чияс гьабулареб, гьединанго жиндир тӀабигӀатги хисулареб. Гьелъ нилъеда лъазе ккола, цо чи больницаялда анани, хӀакъикъаталда доб больницаги бугунани, тухтерзаби ругел, лъай бугел, дов чи загьираб черхалъул рахъалъ хисун вачӀула. Амма шартӀ буго, дов вукӀине дол тухтерзабазул малъа-хъвай жинца хӀалтӀизабулевлъун. Ханасул яс гӀадин дов дова вукӀун гуроха, гьалдасан, даруялдасан махӀ буго, гьаб кьугӀа буго, гьаб бакьина, гьаб бакьинаро абун, гъол дарабиги гьарун гъов сагълъуларевлъидал. Гьеб ккола гъос гъов хӀалтӀизабун, дол тухтерзабазул малъа-хъваялда рекъон. Гьединанго мадрасаялде жанив вачӀидал, гъуваги хӀакъикъаталда мадрасаялъул жиндир рукӀине кколел далгӀаги шурутӀал цӀунулел ругунани, цинги рес гьечӀо гъуваги гъов чи хисичӀого. Амма кагӀан нахъе ккараб мадраса бугониги, жакъасеб къуялъ нижеца абула, кагӀан гӀодобегӀан ккараб бугонаниги, гьелъулъги лъикӀал тӀабигӀатал ратулин цогидалдасаги, цоги цӀалулел заведениябалдасаги. Ще, нилъеца абулеб жакъа светский, не светский абун, цониги светский абулеб цӀалулеб заведение гӀицӀлъуларо наркоманаздасан, гьекъолдухъабасан, саяхъаздасан, цинги спайсиш гъоб цо гьанже цӀияб баккараб гӀадамал хвезабулеб жугъалдасан ва цоцогидаб. Амма нужеда кагӀан нахъе ккараб мадраса бугониги, кагӀан низам гьечӀеб мадраса бугониги, гьеб мадрасалда ругел цин учительзаби хъалиян бухӀулел ратуларо. Ратули? Ратуларо. ГӀаракъи гьекъолев цониги учитель ватулуи? Ватуларо. Цинги кагӀан гӀелмуялъул рахъалъ нахъе ккарав дибир нилъер гьаб русулъе кканиги, жеги цониги дибир нилъер гьекъолев вукӀаруи? КӀикӀундерха вукӀичӀо. Цингиха, жакъа вугевги гьекъолев гьечӀоха, жеги гьекъон ватани, ватичӀо, иншалла, ватиларо. Гьеб гӀеларищ нилъее тӀукӀа жо гьечӀунаниги гьелъул пайда? ГӀеларила. Гьелъ хъвадулеб ккола чӀахӀи-чӀахӀиял вализабаз тӀухьдузда жаниб, цинги машгитал, мадрасабаз тӀалибунал цӀунан абун. ХӀакъикъаталда гъо цӀунизеги цӀунула, цӀунизеги цӀунула. Ну, сорухъ бугеб обществоялъул влияние гъолъулъеги лъугьинчӀого букӀуларуше, жиб-жиб лъагӀалица гъуре цӀализе рачӀулел чиги гъоб обществоялдаса рачӀулел чилъидал рукӀулел, салафу-салихӀуналги гъозул лъималги рукӀули? РукӀуларо. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Гьелъ гӀелмуялъул баракат камун букӀуларо, гъолъ кагӀан, цинги ха нахъе ккараб уровеналда бугониги, пайда гӀицӀлъунги гъолъ чи толаро. Гьебги нилъеда кӀучезе рекъоларо. Мисал, нилъеца нужее бачана, мадрасабазда жанир ругел чагӀаз я хъалиян бухӀуларо, я гӀаракъи гьекъоларо. Масала, цо-цо кӀи-кӀи исключение бицизе бегьила, цояс дубани рагӀараб, нилъеда лъазе ккола, семья без урода не бывает-ин абула, гьаб буго ахир заманха. Довги вукӀула додинаб рукъусан жанив вачӀарав, тарбия кьезегӀан ккарав, амма дамакъа жо бичӀчӀараб маха чангияв жив хисунги лъугьулев. Гьебги кӀучезе рекъоларо. Гьелъ гӀелму абидал, гӀелму жиб букӀине ккола жиндалъун гӀамал гьаби бугеб, гьединанго жинца тӀабигӀатал чиясул хисизеги гьарулеб. Гьедин гьечӀунани гьеб мунфагӀат бугеб гӀелму кколаро. Гьединанго гъосул акъвалал рагӀабиги жинца квешалдасан лъикӀаб рахъалде хисизарулеб. Масалан, цо чи вукӀана шагьаралда гӀарав чи, къваралечӀеб чурукаб хабар гурони бицуларев, лъугьана цӀализе, доб гӀелмуялъул пайда гъосулъ хӀасуллъи ккола дов чи доб квешаб рахъги тун лъикӀаб рахъалде вусси, лъикӀаб рахъалде вусси. Цинги гьеб мехалъ нилъеда бихьула гъов чиясе гъолдасан баракат, пайда щун букӀи, амма вуссичӀунани, ихлас дагьаб бугунани, яги цо жиндие къварагӀизего къварагӀулареб жо цӀалулев вуго, гьеб ккола доб мунфагӀат гьечӀеб гӀелму. Жакъа нижеца абула, фикъгьиял тӀухьдузда жаниб цо нуха цӀали, цо иш буго. Мисалалъе босани, лагъзадерида хурхараб иш, ричана, русана, кьуна, цинги ха лъимал гьаризе ккуна, тӀукӀа чӀечӀого махӀалиялъул гъоб цӀалулев ватулев вуго. ТӀукӀа чӀечӀого цоги щибго хӀалтӀизабуларев цӀалулев ватулев вуго. Нижеца рикӀкӀула гьебги чиясул къасаваталдасан кколин. Цо нуха цӀале гъоб бичӀчӀун, гьеб абуна мунагьал чурав АхӀмад-хӀажиясул МухӀаммадица нижер дарс цӀалулаго, жинца ХӀусейн МухӀаммад ГӀуриясда, къуддиса сирруясда, дандбанила, чанги цо хӀалтӀизабулареб жоги цӀализе кколин абун, гъос абунила цо нуха цӀалейин бичӀчӀун гьеб маха гӀелин. Амма хутӀаравщинаб маха чи вукӀине ккола, жинца гӀумруялда жаниб гӀемер хӀалтӀизабулеб жо жинца цӀалулевлъун, жиндие бищун къварагӀулеб жоги жинца кколевлъун. Гьелъие бищунго лъикӀаб жо нижеда батараб ккола ахлакъазул тӀухьдул, ай инсанасда хьвади малъулел тӀухьдул, гьезул бетӀерлъун жиб рикӀкӀизе бегьулеб, Къуръан-хӀадисалдасан жиб бакӀарараб жиб букӀигун цадахъ ал-Имаму Гъазалиясул ИхӀя, гьединанго ИхӀя цӀализегӀан Мухтасару ИхӀя букӀа жинцал хъвараб ва цоцогидалги тӀухьдул, гьезулъ кутакалдасан кӀудияб пайда-баракат бу тӀалибул гӀелмуясеги гӀалимчиясеги. Нилъеца нилъер дарс гьаниб толеб буго, иншааллагьу тагӀала, тӀасияб дарсида хутӀараб цӀализе. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.